السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشرح لكم لا série TD numéro 2. نبداو بالبرومي exercice. قال لك dans une image en noir et blanc, chaque pixel est représenté par 1 pour le noir et le 0 pour le blanc. Mais en réalité, les images binaires راح يكون l'inverse. C'est-à-dire نلقاو le 1 هو qui représente le blanc et le 0 qui représente le noir. Mais puisque l'exercice 1 قال لك ال 1 noir et le 0 blanc, donc respectez واش قال لك. Et كيما تعرفوا عندنا 3 types d'images, soit تكون une image binaire noir et blanc كيما في لو كا تاع البرومي اكزرسيس هذا. سينو قادر نلقى l'image au niveau de gris وين لا فالور تاع chaque pixel لا taille تاعها تكون en 8 bits et la valeur de couleur قاعد تهز 256 valeurs من 0 حتى 255. كيما قادر نلقى les images de type couleur RGB وين chaque plan RGB la taille de pixel هي 8 bits et la couleur تاع chaque pixel هي la combinaison تاع les 3 plans. Donc في l'exercice هذا قال لك pour comprimer une image avec taille 8 x 8 c'est-à-dire 64 pixels, on transforme tout d'abord celle-ci en une séquence de 64 bits en lisant l'image ligne par ligne. Donc, si on applique cette procédure sur l'image 1, راح تكون la séquence de bits brut de cette manière. Donc, puisque le 1 représente le noir et le 0 représente le blanc, donc la première ligne راح تكون 8 1, deuxième ligne راح تكون aussi 8 تاع les 1. Donc, عندنا 16, une suite de 16 1. دونك راني قاعد نقرا لين بار لين. دونك اللين الاولى الثانيه الثالثه حتى لا لين 8 لين. دونك راح تجيني 16 1 من بعد 16 0 من بعد 16 1 من بعد 16 0. دونك عندي 16 1 16 0 16 1 16 0. Cette lecture ligne par ligne تشبه لا ميثود زيكزاك اللي شفناها في الكور تاع جي بي كومبريشن وين كنت ابري la division de l'image en des blocs de 8 x 8, appliquer la méthode DCT et puis la quantification. Donc, on a un bloc 8 x 8 quantifié. Donc, le bloc à 8 x 8, appliquer la méthode zigzag pour arriver ou bien pour avoir un vecteur de 64 bits. Donc, هذه la méthode zigzag. Donc, la lecture تكون بالشكل هذا. دونك نبدا بالكوان هذا اون ا غوش اي نبدا نقرا نمشي ان با ونعاود نهبط ان با ونطلع جوسكا اريفي ا لا فالور لا ديرنيير فالور هذه تاع البلوك. دونك وراح نتحصل على ان فيكتور دو 64 فالور. لا ميثود زيكزاك شفنا عليها ان اكزومبل في الكور اوسي اي لافونتاج تاعها سي كو باش نلم جوست لي فالور نون زيرو على خاطر ابري لابليكاسيون تاع دي سي تي والكونتيفيكاسيون لو بلوك 8 x 8 راح لا بليبار دي فالور يروحوا بالزيرو. دونك بور ريكيبيري جوست لي فالور نون زيرو راح نابليكي لا ميثود زيكزاك باش نتحصل على ان فيكتور دو 64 فالور لي لا بليبار تاع لي فالور تاعو زيرو. دونك سي نابليك لا ميثود زيكزاك سور لو بلوك هذا واش راح تجيني لو فيكتور تاعي راح نقرا 10 من بعد لا فالور سيفونت هي موان 60 بعد نهبط زيرو نزيد نهبط زيرو نعاود نطلع زيرو زيرو 6. دونك راح تجيني بالشكل هذا. من بعد اون فوا قريت لا فالور 6 نمشي بان با ان سول با ونعاود نهبط جيسكا اريفي ا 13. كي نوصل 13 نزيد نهبط ان با ونعاود نطلع نفوت على موان زيرو ونطلع جيسكا 7 فالور ونكمل بلا ميثود هذيك زيكزاك جوست اريفي او ديرنيي زيرو. نرجع لl'exercice تاعنا وين قال لي vu le grand nombre de 1 et de 0 consécutifs dans cette séquence, il semble qu'on peut économiser de l'espace mémoire en procédant qu'on suit. Donc, كيما قاعد نشوف après la lecture ligne par ligne par exemple de la première image تحصلت على 16 1 16 0 16 1 16 0. donc راني قاعد نشوف بلي
il y a des suites de 1 et de 0 ورا بعضها. Donc, pour économiser de l'espace, هو اقترح لي une procédure قال لك on peut ou bien on divise la séquence هذه اللي فيها 64 valeurs en paquet de 4 bits. Donc, diviser en paquet de 4 bits, tel que le premier bit le paquet هذا il représente la couleur, il symbolise la couleur soit 0 soit 1. Et les 3 bits suivants, les bras, indiquent en binaire le nombre de pixels consécutifs de cette couleur moins 0. Bon. Par exemple, le paquet 0010 fait 4 bits. Le premier bit signifie la couleur 0. Ou les 3 bits les bras, les 010 signifient 3 0 consécutifs. علاش خاطر هنا هذه 2 plus 1, donc واش معناها معناها il y a une suite de 3 0 consécutifs. كيف le paquet 1101 واش معناه معناه il y a نمشي نهز la première bit, le premier bit signifie la couleur est 1 ومن بعد les 3 bits 5 plus 1, donc il y a 6 1 consécutif. Il y a une suite تاع 1 تكرر 6 fois. مين جبتها 6 fois من le nombre binaire هذا il représente 5 كي نزيد له plus 1, donc il y a 6 pixels consécutifs de couleur 1. La technique هذه تاع regroupement des valeurs consécutives en des paquets de petite taille تتسمى RLE ou bien run length encoding. إذا كان شفيتو RLE شفناه ديجا في الكور تاع JPEG compression وين كي ابليكيت لا كونتيفيكاسيون سور لو بلوك 8 فوا 8 تحصلت على لا بليبار دي فالور جاوني زيرو. دونك كي ابليكيتي عليهم لا ميثود زيكزاك تحصلت على ان فيكتور دو 64 بيت وين لا بليبار دي فالور زيرو. دونك il y a des suites de 0 consécutifs. Donc le JPEG ils ont proposé de appliquer la procédure RLE sur ce vecteur pour compresser cette suite. Donc, pour ce faire, JPEG, ils ont proposé de regrouper la suite de 0 en des paquets deux valeurs. La valeur skip, il y a le number of zeros and number of zeros consecutive, and the value is the next non-zero component. Par exemple, le cas هذا وين عندي 00110002, donc il est qu'un appliqué RLE suivant هذا le paquet skip value. donc هنا قبل ما نوصل ل 1 قداه راني فوت على من 0. donc نحسب 0 واش راح تولي لي 5. donc لا فالور تاع skip هي 5 ولا بروشين فالور نون 0 هي 1. donc pour هاد لي 6 valeurs le paquet compressé fait le paquet 5.1. pour cette valeur شحال قبلها من 0 ما كان قبلها حتى 0 ولا valeur هي 1. donc le paquet واش راح يجي 0 1. donc il y a 0 0 valeur de 0 c'est-à-dire ما كان حتى 0 قبل 1 ولا valeur هي 1. par la suite قبل ما نوصل 2 شحال فوت على من 0. donc واش راح ندير نحسب لو نومبر دو 0 اللي دو 7 وصلت لا فالور 2. donc le paquet هو 7 2. ça veut dire quoi معناها قبل ما نوصل 2 وصلت ou bien فوت على 7 valeur de 0. donc la première question قال لك quel est le codage RLE des 3 images ci-dessus et quelle est la longueur de ce code RLE pour chaque image et comparer cette taille de code RLE par rapport à la taille originale de l'image اللي هي 64 bits. كيما نعرفوا la taille d'une image matricielle وهي le nombre de pixels fois le nombre de bits utilisés pour coder chaque pixel. donc le nombre de pixels هما la largeur fois la longueur fois la taille de bits ou bien le nombre de bits utilisés pour coder chaque pixel. donc في le cas تاع une image binaire قداه راح تخرج لي la taille la largeur في la longueur
في 1 علاش لخاطر on utilise un seul bit pour coder le pixel. دونك في الحالة هذه تاع لي 3 images تاع البرومي اكزرسيس لا تاي شاك ايماج هي 64 بيت. عندي 8 بيت ou bien 8 cases في la longueur 8 cases في la largeur fois 1 donc 8 fois 8 fois 1 هي 64 بيت. في لو كا تاع une image au niveau du gris donc chaque pixel est codé en 8 bits. donc باش نحسب لا تاي تاع une image niveau du gris نحسب la largeur في la longueur fois 8 باش نتحصل على la taille d'une image au niveau du gris. Et pour une image coloriée, puisqu'il y a 3 plans RGB, chaque plan, le pixel représenté en 8 bits, donc 8 fois, plus 8 fois 8, plus 8, donc 24 bits. Donc la taille d'une image en couleur, il y a la largeur fois la longueur, fois 24. Où l'unité il y a bits. Donc pour répondre à la première question راح نستعمل la procédure RLE اللي شرحها لهنا وين قال لي استعمل des paquets de 4 bits tel que le premier bit représente la couleur soit 0 soit 1 في الحالة هذه binaire et les 3 bits suivants représentent le nombre de 1 ou 0 consécutif moins 1. Et puisque le nombre de bits réservé aux valeurs consécutives هو 3 bits. Donc le plus grand nombre اللي نقدر représenter في 3 bits هو 7 يكون عندي 1 1 1. Et puisque aussi راني قاعد à chaque fois le nombre consécutif des valeurs نقص منهم واحد donc puisque أنا نقدر représenter 7 و puisque راني قاعد نقص واحد معناها نقدر représenter حتى 8 معناها كي تكون عندي 8 valeurs نحط نحسب 8 valeurs mais كي جو représenter نقص منهم واحد ونكتب 7 donc le plus grand nombre de valeurs consécutives نقدر représenter في الباكي هذا هو 8 valeurs. donc نابليكي لا تكنيك RLE بالباكي هذا وبالبروسيدير هذه على لي 3 ايماج ونشوف كل الكود تاع شاك ايماج كيفاش يخرج لي. دونك اول حاجه لا بروميير ايماج نجبد لا سويت بينير بروت ستادير افون دابليكي ال RLE ومن بعد نابليكي عليها ال RLE. دونك بور لا بروميير ايماج بويسك راني قاعد نقرا لين بار لين دونك واش راح تخرج لي راح تخرج لي دونك بويسك راه الان هو النوار والزيرو البلون دونك راح تخرج لي 16 1 بعد 16 0 بعد 16 1 بعد 16 0 كيما لا سويت هذه. دونك عندي 16 فوا تاع لي 1 و 16 تاع لي 0 و 16 تاع لي 1 بعد 16 تاع لي 0. دونك كي نابليكي ال RLE selon le paquet de 4 bits واش قلت ديجا قلت باللي شاك باكي نقدر نهز 8 فالور كونسيكوتيف. دونك وهنا عندي 16 ما عنديش 8 عندي 16 دونك انا نقدر نهز 8. دونك واش راح ندير لو برومي بيت هو تاع لا كولور في الحاله هذه 16 1 دونك لا كولور هي ال 1 دونك البرومي بيت نحط ال 1 اي بويسك نقدر ريبريزونتي 8 فالور راح نهز 8 تاع لي 1 ويبقاو لي 8 واحد اخرين. دونك 8 الاولين واش راح تجيني 1 هو تاع لا كولور ومن بعد 8 ناقص 1 هي 7 دونك 7 في البناء هي 1 1 1 دونك ال 1 الاولى تاع لا كولور و 7 1 1 1 هي تاع لو نومبر كونسيكوتيف اللي هو 8 تاع لي زان. دونك ريبريزونت 8 بالباكي هذه بقاو لي 8 اخرين نحطهم في ان اوتر باكي. دونك كيف لا كولور هي ديما ال 1 و لو نومبر دو فالور دو 1 اللي بقاو لي 8 دونك راح ريبريزونتي موان 1 ريبريزونتي في 7 دونك 7 هي 1 1 1 دونك هاد لي 16 فالور تاع لي 1 حطيتهم في دو باكي. باكي الاول 1 1 1 1 الدوزيام باكي ثاني 1 1 1 1. كيف بور لا سويت تاع لي 0 16 فوا جيست هنا لا كولور تتبدل دونك هنا تولي 0 دونك لو باكي واش راح تجيني لا بروميير لو برومي بيت هو 0 اللي حاط كولور 0 ومن بعد بيسك راني قاعد نقدر نهز 8 تاع لي فالور دونك نهز 8 تاع لي 0 دونك هاد 16 0 نقسمهم على 2 8 الاولين نحطهم في باكي راح تجيني هنا 7 دونك 1 1 1 والدوزيام باكي ديما لا كولور 0 ولو نومبر دو 0 هو 8 ناقص 1 7 دونك بور لا سويت تاع لي 16 0
خرج لي ثاني لي دو باكي بالشكل هذا. Et pour la suite عندي aussi une autre fois 16 valeurs تاع لي 1 وعندي ثاني 16 valeurs واحد اخرين تاع لي 0. دونك راح يجوني لي ميم باكي اللي لقيتهم في لا سويت تاع لي 16 0 16 0 لي 16 1 و لي 16 0. دونك راح يجوني دو زوتر باكي بور لي هادو دو زوتر باكي من الشكل هذا وبور لي 16 فالور هذه راح يجوني دو زوتر باكي من الشكل هذا. دونك في الدوزيام بارتي تاع لا بريمير كيسيون قال لك quelle est la longueur de ce code pour chaque image. دونك pour la première image خرج لي الكود من الشكل هذا. دونك عندي دو باكي تاع 1 1 1 1 1 ومن بعد دو زوتر باكي تاع 0 1 1 1 ومن بعد دو باكي واحد اخرين كيما هادو 1 1 1 1 ومن بعد دو باكي واحد اخرين تاع لي 0 يعني 0 1 1 1. دونك باش نحسب لا طاي تاع لو كود تاع ليماج هذه نحسب لو نومبر دو بيت utilisé pour tout le code RLE. دونك بويسك عندي شاك باكي يهز 4 بيت نضرب الرابعة في لو نومبر دو باكي pour tout le code RLE. دونك دا عندي من باكي pour les 16 1 عندي 2 باكي pour les 16 0 عندي 2 زوتر باكي وعندي 2 زوتر باكي اخرين pour les 16 1 وعندي 2 زوتر باكي اخرين pour les 16 0. دونك 2 و 2 و 2 و 2 8. دونك لا طاي تاع ليماج 1 كومبريسي هي 8 لو نومبر دو باكي فوا لا طاي تاع شاك باكي. دونك 4 فوا 8 32 بيت. في التروازيام بارتي تاع لا بروميير كيسيون قال لك combien est partant de bits par rapport à la taille originale de l'image qui est de 64 بيت. دونك عرفنا بلي لا طاي ايماج بريت هي 64 بيت وعرفنا بلي لا طاي ايماج كومبريسي افيك RLE هي 32 بيت. دونك قداه إليمينيت من بيت نمشي لا طاي اوريجينال نومبر دو بيت تاع طاي ايماج اوريجينال موان la taille compressée, donc 64 moins 32, تعطيني 32 bits ont été épargnés en appliquant le RLE sur la première image. Pour la deuxième image كيف كيف أول حاجة نجبد la suite binaire تاع l'image brute ومن بعد نابليكي عليها le codage RLE. Donc pour la deuxième image en format brut راح نقرا l'image ligne par ligne واش راح تخرج لي en considérant le 1 ou le noir ou le 0 ou le blanc. Donc la première ligne il y a 4 1 4 0, deuxième ligne 4 1 4 0, troisième ligne 4 1 4 0, etc. pour toutes les 8 lignes. Donc je vais changer la suite binaire تاع l'image brute 4 1 4 0 pour la première ligne, deuxième ligne 4 1 4 0, etc. pour toutes les lignes. Donc, qui appliquer le codage RLE sur la suite هذه en considérant que نقدر chaque paquet نهز 8 valeurs consécutives. Donc, et puisque أنا عندي 4 برك donc نهز 4. donc أنا نقدر au maximum نهز 8 مي عندي في لوكا هذه عندي 4 valeurs de 1 consécutifs. donc les 4 valeurs هذه واش راح يجينا الباكي تاعهم. دونك اول حاجه البرومي بيت هو تاع لا كولور نحط فيه ال1 بيسك عندي ال1 وعندي 4 فالور دو 1 كونسيكوتيف. دونك 4 موان 1 هي 3 و3 في البينار هي 0 1 1. دونك بور لي 4 فالور هذو الباكي تاعهم هو 1 0 1 1. بور لا سويت دي 0 4 0 سويفون عندي لا كولور برومي بيت 0 لا كولور 0 وعندي 4 فالور دو 0 دونك 4 موان 1 3 دونك 3 بيت راح يجوني 0 1 1 1. دونك هذا الباكي هو تاع لي 4 فالور دو 0 كونسيكوتيف. اي بويسك في ليماج 2 عندي توت ليني راهم كيف كيف ديما عندي 4 1 4 0. دونك لا لين الاولى خرجت لي من الشكل هذا لي دو باكي 1 0 1 1 0 0 1 1. دونك بور توت لي لين راح ا شاك لين يخرجوا لي دو باكي من الشكل هذا لين 1 2 باكي لين 1 لين 2 2 باكي حتى الويتيام لين. دونك لا تاي تاع ليماج 2 كومبريسي avec le codage RLE نحسب le nombre de bits utilisé pour coder toutes les lignes.
Donc pour chaque ligne, شحال عندي من باكي؟ عندي 2 باكي، وchaque باكي la taille تاعو 4 بيت. Donc 4 fois 2، وشحال عندي من لين؟ عندي 8 lignes. Donc le nombre de bits تاع tout le codage RLE هو 4 fois 2 nombre de paquets fois 8 le nombre de lignes. Donc 4 fois 2 fois 8 تخرج لي 64 bits. Il y a la taille de l'image compressée avec RLE. Comment on a éliminé 2 bits? نقص la taille image originale من la taille image compressée. Donc تخرج لي 64 moins 64 تخرج لي 0 bits. Donc في le cas deuxième cas de l'image 2 on a épargné 0 bits. Pour la troisième image كيف أول حاجة نجبد la suite binaire brute تاعها ومن بعد appliquer le codage RLE. Donc كي نقرا la troisième image ligne par ligne، la première ligne راح تجيني 1 0 1 0 كيف ثاني la deuxième ligne ثاني هي 0 1 0 1 etc. ومن بعد تجيني 16 valeurs de 0 ومن بعد 16 valeurs de 1 ومن بعد 16 valeurs de 0. Donc l'image 3 brute راح تخرج لي بالشكل هذا 16 valeur تاع 1 0 1 0 بعد 16 valeur تاع 0 0 0 بعد 16 valeur تاع 1 بعد 16 valeur تاع 0. Donc كي نابليكي الكوداج LRE بويسك عندي هنا في الحالة هذه عندي اون سول ريبيتيسيون تاع 1 ولا 0. دونك واش راح ندير؟ لو باكي واش راح يجي بالشكل هذا، لا بروميي بيت هو تاع لا كولور 1 وعندي اون سول فالور ريبيتي تاع 1. دونك 1 موان 1 دونك لي 3 بيت راح تخرج لي 0. دونك الزيرو في البينار هي 0 0 0. كيف بور لو زيرو عندي اون سول ريبيتيسيون تاع 0 دونك لا كولور هي 0 و اون سول ريبيتيسيون موان 1 هي 0. دونك لي 3 بيت 0 0 0. دونك واش راح تخرج لي 16 باكي بالشكل هذا بور لي 16 ريبيتيسيون تاع 1 و 0. بور لو ريست عندي 16 ريبيتيسيون تاع 0 راح يخرجوا 2 باكي بالشكل هذا، ومن بعد لي 16 ريبيتيسيون تاع 1 2 باكي واحد اخرين، ولي 16 ريبيتيسيون تاع 0 كيف راح يخرجوا لي 2 باكي واحد اخرين بالشكل هذا. دونك باش نحسب لا طاي تاع ليماج 3 كومبريسي نحسب شحال عندي من باكي ونضرب فوا 4 اللي هي لا طاي تاع شاك باكي. دونك بور لا بروميير سويت تاع 1 0 شحال عندي من باكي؟ عندي بور شاك 1 و بور شاك 0 عندي 1 باكي. دونك عندي 16 1 0 دونك لهنا عندي 16 باكي. دونك 16 فوا 4. Pour la deuxième suite, on a 2 paquets pour les 16 0. Donc, pour les 16 0, donc 4 fois 2, donc 2 fois la taille de chaque paquet. Pour la troisième suite, 4 fois 2, on a 2 paquets. Et pour la dernière suite, on a aussi 2 paquets, donc 4 fois 2. Donc, le total, est 88 bits. Donc, combien y partons de bits? بويسك هنا عندي لا طاي ايماج كومبريسي جاتني اكثر من لا طاي اوريجينال، دونك راني زدت ما اليمينيتش. دونك باش نحسب شحال زدت من بيت، لا طاي ايماج كومبريسي 88 موان لا طاي ديماج اوريجينال تاع ليماج 364 خرج لي 24 بيت اون ايتي اجوتي. دونك او ليو دو كومبريسي ليماج رحت كي استعملت الار ال او راني زدت des bits. Donc, le codage RLE n'était pas efficace. Deuxième question, si vous avez résolu correctement la question 1, vous aurez constaté que le codage RLE de la seconde image est bien plus long que celui de la première image. Et c'est vrai, pour la première image qui appliquait le RLE, j'ai éliminé 32 bits. Par contre, pour l'image 2, j'ai éliminé 0 bit. Ou في troisième image j'ai ajouté 24 bits. Donc le codage RLE est seulement efficace pour la première image et mais est efficace pour deuxième ou troisième image. Pour remédier à ce problème, il a proposé une modification du format du codage qui considère qu'un nombre fixe de bits au début du codage sert à définir une convention utilisée pour le codage de toute l'image en conservant le même type de paquet, c'est-à-dire نحافظ على le même type de paquet اللي فيه 4 bits, 1 pour la couleur et 3 bits pour le nombre consécutif de valeurs. Donc كي نرجع deuxième image نشوف باللي la raison c'est que
la lecture ligne par ligne ما كانش efficace pour les deux images. Pour la première image, c'est vrai عطاني un nombre consécutif كبير بزاف تاع لي 1 و 0. Par contre deuxième image عطانيش un nombre consécutif تاع لي 1 0. دونك وقتاش في الار ال او يكون efficace يكون عندك une suite كبيره تاع لي 1 0 وين تقدر تليميتيها ولا تكومبريسي في ان باكي دو 4 بيت. بار كونتر كي تعود عندك دي نومبر كونسيكتيف ماهوش بزاف دونك ما يكونش افيكاس. دونك اون بروبوزيسيون سي او ليو دو لير ليماج 2 لين بار لين كيما ليماج 1 نو نقراها كولون بار كولون. و سي فري كي نقرا كولون بار كولون راح تخرج لي نومبر كونسيكتيف كبير بزاف تاع لي 1 و 0. دونك لا كولون الاولى راح تخرج لي وي 1 وبعد وي 1 وبعد وي 1 وبعد وي 1. دونك خرج لي اون سيري تاع 32 تاع لي زان و اون اوتر سيري تاع 32 تاع لي زيرو. دونك في الحاله هذه نجم كون ابليكي الار او راح يخرج لي efficace. Et puisque on a gardé le même type de paquet اللي هو 4 bits ou avec 4 bits نقدر compresser 8 valeurs consécutives de 0 et 1. دونك pour la suite تاع لي 32 1 شحال راح يخرج لي من ان باكي؟ يخرج لي 4. دونك نهز 8 الاولين في ان باكي و 8 دوزيام في ان باكي pour toutes les 4 colonnes نعطيه chaque colonne un paquet. Donc les 32 bits les 32 valeurs de 1 limite compression في 4 paquets. كيف pour les 32 valeurs de 0 نكمبريسيهم في 4 paquets. Donc en total قداه la taille image compressée في RLE 4 plus 4 et la taille de chaque باكي هي 4 بيت. دونك عندي 4 بلس 4 8 تاع لي باكي وكل باكي فيه 4. دونك 8 في 4 32 بيت. دونك قداه لا طاي ايماج كومبريسي هي 32 بيت. دونك كومون او بيان كومبيان اي بار 32 بيت لا طاي ايماج 64 بيت موان 32 بيت لا طاي كومبريسي خرج لي 32 بيت يا اون ايتي ايبارني. دونك كيف كيما ليماج الاولى قريتها لين بار لين خرج لي 32 bits ont été éliminés. كي قريت deuxième image colonne par colonne خرج كيف 32 bits ont été éliminés. Donc يبقى لي برك نزيد 1 bit pour spécifier le type de lecture. Donc نزيد 1 bit au début de l'image compressée اللي désigne par exemple pour 0 اقرا ligne par ligne pour 1 اقرا colonne par colonne. Donc قداه لا طاي تاع l'image compressée اللي تخرج لي كي ناجيت هاد البيت. دونك في لو كا هذا لا طاي ايماج كومبريس 32 بيت نزيدها ان بيت تخرج لي 33. كيف دوزيام خرج لي ليماج كومبريس 32 بيت. دونك ليماج كومبريس جديده افيك اون اديسيون لو ان بيت خرج هي ثاني 33 بيت. دونك لا ريبونس تاعي راح تكون بالشكل هذا. نقول اي بروبوزيسيون اي دونكودي ليماج كولون بار كولون اللي هي ليماج 2 au lieu d'en faire ligne par ligne. Donc pour préciser le choix de la lecture, dans le codage RLE, il suffit d'ajouter un bit au début, par exemple 0 pour ligne par ligne et 1 pour colonne par colonne. Ainsi, l'image 1 ou 2 seront à la fois représentées avec 33 bits.